An Bealach han na bhFlaitheas. Bunaithe an ghearrscéal The Way Up to Heaven le Roald Dahl. Bhí stiúr thar an gnách ag Mrs. Foster go mbeadh sí déanach do Shraon, d'Eitleán nó don Orchlan. Seachas sin níor bhain bhíseach í. Ach thur ócáidí mar sin as go mórdaí. Deicá bíag bheag ina súil clé, agus ní stopú an bhíag go raibh sí ar bord na trénach nó ar an Eitleán. Níor a smachtach í Bhí sé de nós ag Mr. Foster a bheith nóméad nó go déanach ar na hócáidí seo. Neadar a nearna sé seo déan gnó, ní fis. Ach bhí Mrs. Foster cuaireamach gan gearán a dhéanamh. Ní ghlacu sé go raibh le sin. Ba chéile grábhar í Mrs. Foster a riamh, consiasach agus canasta le tríocha bliain. Tháinig siad Mr. Eugene Foster agus a bhean I deag galanta 3 stór sa chathair, agus bhí ceathar seirbhíseach acu. Áit grúama a bhí an agus banú cuairteoirí acu. Ach an bhaidin áirithe seo, bhí fuadar agus fustar sa teach. Bhí cailín amháin ag crochu clúdaí Jenny ar an troscán. Bhí an butléir ag cormálaí taistil sa hall. Bhí Mrs. Foster ag brostú ó thiomra go seomra, ag glingeteorthaí go raibh sí gnóthach, ach chun an íorna rá, bhí imní orthaí go mbeadh sí déanach den Aistar Eitleán a bhí beartaithe aici an lá sin. Cén tá mé Walker ar sí leis an butléir? A jet tar éis ní, madam. Tháinig an carfós. Tháinig, tá sé ag an doras. Tá mé ag cur an bhágáiste isteach an inis díreach. Dlacaigh sé uairach lig taistil go dtí an Terfort. Caithfí mé a bheith an ar a leathart tar éis a dé. Tá is agam go mé déanach. Tá neart ama agat, madam. Tá is ag Mr. Foster go mé ort imacht ar a ceathrú tar éis a ní. Tá 5 nóiméad eile le dul. Tá is agam, ach brostaí. Hasí sí ag siúl súisias. Dír sí an tam ar Walker gachra nóiméad. Bhí sé a rintan ag Mr. Foster dulthaigh an Airfort léithí, a bear léithí nach deocha sé mar bheadh sé déanach. Bhí a is aici. Bhí Mrs. Foster ag dul go páras ina héanam. Bhí sí le cuairte thabhairt ar a hinnéon Evelyn, agus a garb fáistí, trúr acu. Ní acu sí a riú ribh iad, ach bhí sé an ngráló, agus ina hinsean féin bear léithí cónaí gardóibh. A beoltaí nach mbeadh Eugene sásta cónaí sa rank. Cén tá mé Walker? 2 nóiméad is fiche tar éis. Leis sin, tháinig Mr. Foster isteach sa seomra. Is fearr dúin bogadh linn más míon leat a bheith an am. Cuirfí Walker de hóta ort agus nihí mé maláha. Amach leo faoi dhearú, agus isteach sa Cadillac a bhí ar cíos. Tá cuma ceoir ar an lá ar seisin, seans go gurfar an eitilt ar ceall. Nó habair é sin. Níor leor siad arís le tamil fada. Bé an teach faoi glas agus na seirbhísí imithe ar leafá don tréimhse a bhéadú imithe. Fanhí mise sa chlub.
Tá nó I sin lam. An scrífi tú hagam a iarsi. Feici mé, ach ní dóilam, ní haithníon an scríú liam. I ra leo a dro an effort, agus an teo a geirí níos tíve. Táim cinnte nach mé an etchilt an ar sesin, tá an absir ag dul an olcas. Bhí an bhí le bheicáils go sa léir ina súil clé. Bhí sí búrtha. Is léir nach mé tú ag dul, bé an turfar dúnta a dúirt sé. Ní dúirt sí focail, ach bhí sí ar bís. Throich siad an turfart, amach le Mrs. Foster, agus suas lihí go dtí cléirlach. Se ar sesin, tá mhuill oran tuisc an ceó, ach támuid ag súil le feabhas sarawád. Fan an seo. Thuaigh sí amach go dtí Eugene. Ní fiú dit fannacht, níl cí leis. Imi leat. Déanaim é sin ar sesin, póbheg ar a grua, agus as go bhrách leis sa chár. Ba chromlíoch an lá. An freagra céanna gacúir. Fan. Ar a séchlag, fuair sí an scéal, go raibh an etchilt cortha ar athló go dtí an waidin. Níor hasí uí dul a bhaile agus bualadh le Eugene. Bheadh leiscéal éigean aige chun an toras a dhiúltú orthaí. Bear le fannacht gard an airfort, ach ba léir go mbeadh orthaí scart fór na hórtéir. Bhí a chéile ar tí dul go dtí an club nuair a bhuail an fón. Dinne sí an scéal dó. Dúigh mé seomra in óstán an airfort don ihe, agus té tasa go dtí an club. Ná chur an costa sin oran. Tar a bhaile. I crym bia ar an trí, agus fannaí an bheirteagan sa teach. Stadan amadí. Ná déan seo bóthirte. Bhí Eugene sprúnlaithe, tean leis an airgid, anion a bhhain. Fuair sí ceapra ar na tilí a bhaile. Well, go dtí an scéal ar sesin ar theachtas teachtí. Bé mé ag dul maidin amórach. Té a líanais tá tuirse ort. Scartí mé ar háardait maidin amórach má leidaíonn an ceó. Teach sí air. Thig sí gur gunna bheag thuaireach é, gan meas aige ar aine ach é féin. Maidin lá ar na mhórach, bhí sí ina saí go luath. Bhí sí réad an mhóthar ar a hocht a chlog. Tháinig Eugene síos staire. An bhfuil an dlúisteán ag an teach. Amach nó go dtí an car. Nó méad a bháin ar sesin, tá barbeag agam deimhlíonn a baras. Thuirdaí sé a phócaí, ní raibh sé an. Raithí mé arás go dtí an seomra colata, caithfí go bhfuil sé an sin. Fanlam, ní bheith mé a bhád. Teach Mrs. Faulkner ar an orlár, agus tháinig sí an bart an. Seo an bart ar seise leis an tiománaí. Ruithí mé isteach tháinig a rá leis. Bhrostaí Mrs. Faulkner isteach. D'oscail sí doras an tí agus isteach léithí. Déist sí. Thuailligh sí Eugene thuas staire. Thuailligh sí doras an teomra colata ag plabú. Thuailligh sí ardaíthóir an tí ag tasú. Tháinig sí an lasc, ris sí trasna hiag an ardaíthóir
agus an sin amach léhí go dtí an car. Tá sé ró dhéanach ar siise, ní féidir le a fannacht leis, brostí ort nó béimiid déanach. Nach bhfuil dar céal ag taistil leat a ddír an teamánaí. Níl, ní raibh sé ach ag dul go dtí an Fairfort. B'é sé ag fannacht sa chlub. Tuigh sé an scéal. Ar é leat. Bhrostí siad agus bhí sí in am don eitilt. Níor bhada go raibh sí go háart sa spéir, thar an Atlantic, lig sí a scí. Han sí fan beg féin I gogar. Bhí gacrad ina ceart inis. Faoin am a ric sí páras, bhí sí sochar agus suúnach. Bhuail sí leis na garfáiste, bhí siad go hálinn. Thais sí an saoire leo, ag siúil faoin tua, ag suúgur sa farc sport, ag ceannach féirí ní dóibh, agus ag intin scéalta. Scríb sí litir ag Eugene gach máirt go réalta, ag insint imachtaí na seachtaine dó. Ag dearú an tíre, bhí orthaí fiú a bhalla. Bhí brón ar na páistí agus ar a máthair, ach bhí sí sanna sásta. Dúirt sí go bhfeiceadh sé a rí siad go luath. Nuair a shroich sí an Fairfort, thug sí faoi deara nach raibh car ag fannacht orthaí. Bhí orthaí taxi a fháil. Ag an balla, thug teamánaí an taxi a bagaiste isteach. Bhuail sí cligín an doras ach ní raibh freagra. D'oscail sí an doras lena theachar féin agus isteach léithí. Bhí an post ina lí ar an urlár. Bhí an teach fuair agus dortha. Bhí an toscáin clúdaithe, díreach mar a ág sí é. Ní raibh tasc ná tuairisc ar Eugene. Neadar an raibh sé ag súil léithí ar Thurabé. Trasna léithí go stadéir a chéile, agus thug sí an leor seoltaí amach. Se, is é seo I bhar in í, sráid 82. An gurtha innealtóir trasna thugam gan bhfuil. Tá cuma go bhfuil an tardaíthóir sáinnithe idir an dara agus an chéad urlár. Sin atá ar an tascaire, anis tíreach, tá mé buíocht iad. Níl má hasa láidir go leor an drapú suas an stair. Slán. Cheas sí sa hana ag feithú ar deisithe an ardaíthóirithe agus meanna gaiire ar a bheola.